Por esta barrita es donde sale el aire. Y las cerdas están bastante bien. Terminando de bañar a Mia, comencé su secado. Aquí abajo tiene un filtro con esponja para atrapar los pelos y que no se atoren. Tiene 3 niveles de intensidad. Así de mojado estaba el pelo de Mia. Y después de 15 mins ya empezó a verse así. Yo recomiendo cepillar en todas las direcciones. Así separas el pelito y se seca mejor. La mía ya andaba seca en este punto. Los pelos. Le damos un 9 de 10.